Kopivosian miampai ko dogo Dennis Primus doid abal ai Kadazan do tadau baino, tadau kotuu, ko-5 vuhan ko-12 toun 2021. Kopobian 561.11 lizong montok boogizan pomutanaman doid kabalanjaan toi ko Belanjawan Pogun 2022 nokopokito pinggisaman do kopolintaan pogun montok tumihombus popoingkavas kotundaan boogizan pomutanaman popogompit do apat boogizan tonini. Ino nopo nga totonomon, pomogompizan, ponginsadaan om asil gata. Kabalanjaan do baino diti nopo nga kabalanjaan tagazo kozo gisom do baino diti, ka di Montili Pomutanaman om Ponginsadaan, Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey G Kitingan. Dengan bajet yang bertambah itu, kita dapat menambahkan program-program untuk rakyat. Jadi, sebagai contoh, dalam sektor pertanian, kita dapat menambahkan program-program pembangunan dalam sektor pertanian, perikanan dan juga untuk menambahkan program-program perparitan di sawah-sawah padi. Pinoboos disido iti kumaa RTM id Kota Kinabalu. Pinabanta di tadau kohimo nakatahib o kabalanjaan 2022 i sumasi kopotoundaan kopobian 4.596 laksa montok momogonop kabalanjaan kapanaakan om kotundaan id Sabah. Kabalanjaan kitema ekonomi otonduhi tuhun ngaavi mogkoongo diti nokoposuat kohobizan kiginumu atus 4.68 lizong tumanud koimbuhazan asil 4.713 laksa id impoton do koonuan Sabah do toun mikot. Kabalanjaan i pinabanta i vozon Montili Datuk Seri Panglima Hajiji Noor diti nga nokopogovit po nogi kounsikaan kumaa pakakalaja kopolintaan pogun. Saya menyambut baik berkenaan Rang Undang-Undang Perbekalan dan Pembangunan 2022 ataupun Bajet 2022, bonus penjawat awam yang mana ianya adalah setengah bulan gaji ataupun paling minima 1,000, dan ia adalah satu jumlah yang sudah lama tidak pernah dinikmati oleh penjawat-penjawat awam di negeri Sabah. Kita menyambut baik bajet yang diumumkan oleh Ketua Menteri Sabah, dan ini merupakan bajet yang terbesar yang pernah diumumkan oleh kerajaan negeri, dan yang paling utama, bonus yang amat-amat di, apa ni, ditunggu-tunggu oleh penjawat-penjawat awam di negeri Sabah. Sakadai kousinan poinbida satanga vuhan gaji miampai ginumu tosibo kozo do 1,000 linggit do kumaa savi-avi pakakalaja kopolintaan pogun i balazan doid vuhan koiso toun mikot, kapanaak kounalan kumaa 20,271 pakakalaja kopolintaan pogun naamot, kuntilik om pakakalaja sumivat tikid tadau. Popotikid o Komontilian Pomutanaman om Pomonan Takanon maza koupisan kotoinan veteriner do galan toi ko kousinan kiginumu 420,000 linggit kumaa doid 14 tinimungan tuhun mogigizon kogompit doid ababazan pomutanaman organik boogizan pomogompizan doid Parlimen Beluran. Papaampai ino do koomungan 60 momumutazam mantad 27 kampung miampai papadadi Beluran sabaagi uvang kumoiso id Sabah papapanau do ababazan dokomoi. Noboos di Montili Pomutanaman om Pomonan Takanon, Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee, kousinan nokomoi nopo nga somboogizan do mantad hobi solizong linggit i pinoobi kumaa Sabah montok ababazan popogompit do projek pomogompizan manuk kampung organik. Untuk tahun ini, MAFI memperuntukkan dana sebanyak 50 juta ringgit di bawah dana jaminan makanan bagi pertanian organik. Jadi, 50 juta diagih kepada beberapa jabatan dan agensi di kementerian. Dan untuk pertanian organik bagi ternakan ayam ini, sama 3.6 juta diuntukkan seluruh Malaysia. Notubungan isido do kapaabalan di ontok kakap kabun pomogompizan organik id Kampung Batangon Darat di kahapas pinopotimpuun ababazan pomutanaman organik boogizan pomogompizan id uvang tonini Paitan, Beluran. Ababazan pomutanaman organik diti tumanud kalalano pangasilan taakanon organik, au momoguno o nunu nopo tamung kimia mantad timpuunon mananom gisom upuon o asil. Gisom do baino diti nakapanaak kounalan o ababazan diti kumaa doid 867 tuhun, popogompit 257 tinimungan tuhun pototongkop Malaysia, maza' pomogompizan manuk kampung, putik, puyuh, tikus Belanda om kambing. Pakaazai kumaa ningkokoton COVID-19. Uvang doid tinimungan apat mionit, ino nopo nga Kota Kinabalu, Tuaran, Kota Belud om Ranau, nokoguhi nadadi panakadai togumu kozo kaantakan tikid tadau id Sabah. Kinaantakan nohian kavavagu i nokosuat di koniab, Kota Kinabalu nokoposuat 59 kinaantakan, Tuaran 50, Kota Belud 41 om Ranau 33. Maza kointahangan di Montili Kopolintaan Kinoizonon om Pomutanaman, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, Uvang Papar, Penampang, Keningau, Beaufort om Tenom nogi nga nokoposuat kinaantakan duvo numbul. Poingkuo po nga kakal id sibo 30. Oinsanan 22 do mantad 23 uvang id Sabah di koniab pinoposuat kinaantakan id sibo 20, miampai 18 do mantad kinaantakan dino do iso numbul nopo. Namot diho, aiso kaantakan kavavagu do nokosuat id Kalabakan, Kunak, Semporna om Tongod. Tumanud di Datu Masidi, mantad 351 kinaantakan kavavagu i nokosuat di koniab, soginumu 341 susumakit toi ko 97 piatus doid boogizan koundunan 1 om 2. Ino nopo nga aiso tatanda toi ko kivaa tanda tagaan nopo. Sizam kinapatazon do nokosuat papaampai apat kinaantakan id Kota Belud, duvo id Kota Kinabalu, namot iso kinaantakan id Kinabatangan, Kota Marudu om Penampang. 542 susumakit nopo nga nokosuat do nohingasan, namot 1,330 susumakit kakal monoimo kopongusapan. Mantad ginumu diho, 54 susumakit momoguno padtamangan poimatu kozo. Namot 25 tuhun momoguno kakamot sakadai pomuabaan. Nokosuat nogi 43 susumakit doid koundunan 4 om 5. Iziho nopo nga i au po nogonop vaksin. Pinopoiho i Datu Masidi isido po nogi moboboos COVID-19 montok pogun Sabah. Ningkokoton kaanu modohiu COVID-19 toi ko R0 montok Sabah do baino nga 0.94. Ginumu R0 nopo nga tumanud ningkokoton koonuan kohian kaantakan COVID-19. Ino nopo nga pioginumu kaantakan i ohian do mantad iso kaantakan di nohian. 1,500 kosivatan pakalajaan do potoundaon maza' Karnival Kalaja My Future Jobs Paganakan Malaysia i pinapanau id Hintuun Datuk Seri Panglima Muhammad Dun Banir Beaufort. Ababazan nazu do Perkeso diti pinapanau miampai kaampazan 15 tauki. Pinointahang di Potunud Perkeso Pogun Sabah, Dr. Muhammad Ali Hindia kumaa RTM, sundung o tuu kopoonjulan do ababazan diti noopitan tokudi vaza pandemik nga nakaanu o boogizan disido pinapapanau pipio ababazan suvai ko maza hazagan e-Kerjaya. Perancangan kami untuk pada masa akan datang, pada tahun depan, kita akan membuat jelajah ataupun outreach ke semua daerah-daerah pedalaman di Sabah ini untuk memastikan golongan belia pencari kerja mendapat manfaat dari segi program inisiatif jamin kerja yang dipertanggungjawabkan kepada Perkeso. Ahansan i Upisol Uvang Beaufort Abdul Haji Imam Basirun i avasi koponoimaan montok ababazan diti do kapanaak ino do kounalan kumaa savi-avi mogigium kalaja om kopoingkavas mahik ekonomi om nogi ningkokoton koposizon tuhun mogigizon kinoizonon diho. Harapan saya pada masyarakat dan warga Beaufort yang mahu mencari peluang-peluang pekerjaan dan kemahiran, harap ambil peluanglah pada masa sekarang ni untuk datang lagi ke sini untuk mendapatkan apa-apa peluang yang pekerjaan dan kerjaya yang baik. Om iti nopo nga koponoimaan tavasi mogigium kalaja. Program ni bagus sebab dia membuka peluang pekerjaan untuk orang awam yang banyak hilang kerja, hilang pekerjaan. Sebab sekarang pun lepas PKP sudah, jadi sekarang ni masa yang bagus untuk orang rebut peluang untuk mencari pekerjaan lah. Sebelum ni pernah bekerja, tapi sebab pandemik COVID-19 ni saya diberhentikan. Sangat susah untuk mendapatkan pekerjaan sebab kan di bahagian pedalaman. Kalau kita mau keluar ke bandar pun, situ kita mau cari transport lagi. Kalau keadaan internet memang sangat-sangat mengecewakan lah. Di situ susah lah. Memang ada karnival ni, mudah lah untuk kita pergi dan kita boleh masuk interview mana-mana yang kita suka gitu. Dengan adanya karnival job, future job ni, generasi muda ni mampu berdaya saing dengan orang-orang luar dalam bidang pekerjaan maupun dalam pengalaman macam tu. Bagi saya ini memang amat-amat diperlukan oleh generasi muda. 20 mimbabadung om dudumagang tonini kikosivatan mogukab husap padagangan kopiondot kapanandakan Tadau Mimbabadung om Dudumagang Tonini, HPPK, id Wisma Tun Fuad Stephens, Kota Kinabalu, sohinaid tohu tadau i nopusan di koniab. Ababazan nazu songovian ejen id sibo Kementerian Kotundaan Mongingindapu om Kooperatif om nogi sinompuvan koisaan mimbabadung om dudumagang tonini pogun Sabah. Di ontok tuu bungo do RTM pinopohombus do kapamahagaan i kumoduvo Presiden sinompuvan koisaan mimbabandung om dudumagang pogun Sabah, Roslani Abdullah, doid pinusou do polintaan manakadai kuang hobi 60,000 mimbabadung om dudumagang tonini id pogun diti nopitan vaza pandemik COVID-19. Tetapi dalam masa yang sama kita mengharapkan pihak kerajaan memberi perhatian yang lebih, terutamanya dalam moratorium kerana masalah modal. Kami punya objektif, kalau boleh kita bagi ruang dan peluang untuk penjaja dan peniaga kecil dapat manfaat ni. Kita tahu 2 tahun ni satu tahun yang suffer juga untuk diorang. Mereka membantu penjaja dan peniaga kecil ni untuk terus maju ke depan dari segi bantuan dari SME Bank itu, SME Corp dan grant-grant yang akan datang lah kalau ada. Semasa pandemik ni kan, macam banyak tempat yang tidak buka. Bila start kena buka, memang bagi peluang yang bagus lah untuk kami. Semestinya sokong lah 100%. Semoga program-program begini kan kita adakan setiap tahun lah. Vokon asil pinobohi HPPK do baino diti nga kinuama hongon, taakanon om pomogingo voos. Ingkaa no iti abal ai Kadazan do tadau baino diti. Tomoimo no do kalati miampai koimbuhazan gizuk kavavagu Omicron. Tumiombus tumanud do SOP. Izou Dennis Primus, kopivosian.